Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Aziya 28 tarík November 2024. Alhamdulillah, ICC International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan Bangladesh Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibolla sófor gorí ar sófor goijjé dé yíanot Rohingya daidor murubbi ókkol loi boithókot mocora gorí Myanmar Arakan State ziyánore Rakhine State buli hoó zaga híyanor modé Rohingyare 2017, 2016, 2024 or 2020 bútore koum dórmo forók gorí ettorfiya gorí Rohingyare military council odde héndilla bagi daik ókkole rape odde, sexual harassment odde, genocide odde héndilla kotole am goijjé dé yíanor uore sóiyi bisar roi faibolla buli ICC International Criminal Court or zimmadare Rohingyar hálotore tahkikat gorí sobutore pec gorí ICC torfóttun Myanmar military chief Min Aung Hlaing odde military council or zimmadar ókkolore ICC torfóttun dóribolla buli forom zari goijjé aró forom pec goijjé dé yíanor fuañtina ankarib hom thaimor bútore ICC torfóttun Bormar military council or daik ókkolore yó dóribolla kucíc gorí zaibo buli yó ICC zimmadare aziya kanuni video sáte elan goijjé ziyán Arakan State or bútore. Alhamdulillah, Mister Karim Khane hoódde endilla Arakanor bútore óiye dé genocide or uore zará zulum goijjé hítara basi no faribó ar hítarare hámica tahkikat gorí mabalare murhaiyóna Bangladecor toitter Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumot loi mili lagatar modé kucíc gorí military ókkolore dóri zaibo ar Rohingya side or torfóttun sóiyi bisar odde, sóiyi justice, freedom, dignity, safety, héndilla hár ekkán Rohingyar basic human right, Rohingyar citizenship ore hásil gorí faribálla de genocide goijjé dé hítarare honó hálotor modé eri no di ICC torfóttun dóri zaibolla buli aziya apply goijjé dé yían zana giyé. Yían ekkán bicí alhamdulillah, añárar mozlum Rohingyar dua loi, Allar hókum loi, incállah, añára bisar roi faibolla ar ICC torfóttun toiyarit loi dé yíanor uore, incállah, kamiyab óibolla añára Allar hañsé bicí dua goríyum, incállah. ICC zimmadare kemorot nize baze ai tahkikat goijjé dé yían ekkán bicí Rohingyalla ekkán kúcir hotá. Incállah, ankarib Bangladecot zibá hókumot ehón asé, mumkin aibó dé híba yó Rohingyare keéngorí nizor decót hefazoti entezam loi di faribó, yíanor uore lagatar kucícot tákibo buli yó hoiyé. Héndilla ehónor thaimor modé aiyédde 2025 noiya bosóror modé UN Security Council or modé yó Rohingyar uore de Bormar decór bútore military ye zulum ókkol gorédde hítarar uore sóiyi bisar roi faibolla buli lagatar modé kucíc gorí mocora gorí zaibar asé buli yó UN Security Council or President or report mutabek zana giyé. Ehónor thaimor modé Arakanor bútore solodde íbar modé Rohingya ókkol nizor janore basaibálla zulum hái Arakan State ottún Bangladecot foóñsar goi héndilla maincór sóiyi report ICC r hañsé foóñse, ICC r hañsé foóñsai di ar Rohingyalla ham horos gorí ai di tarare yó bicí cúkuriya. Incállah añára dua goijjúm ICC r torfóttun ziyán mumkin Rohingyar uore sóiyi bisar roi faibolla de military ókkolore ICC r torfóttun dóribolla warrant zari goríbo de yíanor uore bicí dua goríyum. Cúkuriya. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, hóbor loi entezar goríya. Onora beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Añí Muhammad Sharif. Assalamu alaikum wa rahmatullah.